Hello guys, subscriber ho le like bol jouse, ni bol ji jouse chunga kipa thu kisei in. Sot phat sotpi video kan upload tapon, niseh a hi na ho tem katoh le video kan upload thei pon, hijongle tunia hi mukbang ni bol diu hin tin. Mukbang bolna ding uva hi, kanao teni toh kan bol tha ding hin, chulanga hi. Hemsun. Chulanga hi, veilanga hi le. Tihoneo. Tunia kan neh diu chu ahile, chulai a hi cucumber um tan, chulai hi pork um tan, chulai hi two egg hung hin tin, chulai hi champra hung hin tin, chulai hi onion jong hung kit nalai in, amale chulai hi three red king chilli. Amale chulai hi Sprite um in, Sprite ni achai chai le chulai a hi spicy hung kit nalai e. Tua hi two, three, start. Okay, guys. Ei, cha pa tham ke poi. Chun, chun. Ei, ma cha le la. Ma cha ni koi pi poi. No. Yeah. Look at this, man. Chang mai cha to khai. Wow. Na la, na tam na la ne. Kine tu piring, kine tu piring. To khai. Ne ta ta. Kya ki ta ta. Tunai jong a, a first time. New challenge hon ta hi da. Next, next, challenge again. Hello guys. Num na sa ba le. Like bol u tin, bon chicken subscribe na bol chi u te. Aban pha le. Five Red King Chili Challenge bol u he o. Wow. Tia cho. Like, subscribe, share. Ani hai mil po te.